Azul akk wid i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Donc, la vidéo-agi, c'est pour remercier, non, pour dire un grand merci pour le MAK et tous les Kabyles i d-yusan à la marche n Paris. Ad s-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-awen. Tanemmirt tameqqrant, kunwi i ifehmen timsal, i yeẓran, i yettxemmimen ɣef anda d-nekka, i yettxemmimen ansi anda ad nleḥḥu, anda nteddu, neɣ anda i ɣ-nehhren wiyaḍ. Donc, nekkni ay atmaten si zik, ur nḥemmel ara ad ɣ-nehhren. Si zik nessen abrid, nettmeyyiz anda ad nerkeḍ, nleḥḥu di ddunit s ttawil, ur neẓra d acu, anda i nteddu. Donc, ad wen-d-iniɣ kan akk tanemmirt tameqqrant i wigad akk i d-yusan. S-iniɣ tanemmirt-nwen, s-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-awen. De toute façon, tadukli, tmurt taqbaylit, ad ken-tessiweḍ, ad wen-d-mleɣ anda ara ken-tessiweḍ tmurt, tdukli, tmurt taqbaylit. Hata ay atmaten, anda ara ken-tessiweḍ tmurt taqbaylit, ma tedduklem. Taqbaylit, ha-tt-an teqbaylit ay atmaten. Ha-tt-an teqbaylit, ar dagi ara ken-tessiweḍ tmurt taqbaylit, ma yella tedduklem, ma yella temsuṭṭafem afus deg ufus, ad txedmem taqbaylit-nwen, ad d-terrem tafsut akken tella, d tafsut-nni i yettilin akken i tmurt taqbaylit, d ccetwa-nni i yettilin di tmurt taqbaylit, d iṭij-nni lɛali yettmiritin, anda ad tḥewwseḍ ad teffɣeḍ, ama ar teẓgi, ama ar lebḥer, bla aḥaruq n tmes iweqmen. Ha-t-an ay atmaten ma neddukel, nekkni s Leqbayel. Voilà. Wi akk d ijeǧǧigen différents ɣef wiyaḍ. Mi ismawen-nsen akk ijeǧǧigen. Kul ajeǧǧig amek iga, wa bleu, wa jaune, wa d amecṭuḥ, wa d ameqqran, wa d azeggaɣ, wa d acebḥan, wa, kul la couleur tella. Mi ismawen-nsen akk ijeǧǧigen. Daɣen netta nekkni s Leqbayel akkagi. Kul yiwen amek yettmeyyiz, kul yiwen amek yettxemmim, kul yiwen amek iga, kul yiwen akken yebɣa ad tili tmurt taqbaylit, mi nekkni akk d ijeǧǧigen. Nettmenni akk ad nili akkagi, am ijeǧǧigen-agi, ad d-nefk ar berra ayen yelhan, ad ɣ-ttwalin medden, leǧnas nniḍen, ma wway gar-aneɣ, maɛlic, awer nekker, xas nemsekrah gar-aneɣ, awer nekker. La preuve, ad wen-d-iniɣ tura yiwen d nekk, d aqbayli, reggmeɣ s teqbaylit, ṭeyyaḥeɣ s teqbaylit, ar ass-a n wussan, ulac aṛumi, pourtant xeddmeɣ d iṛumyen, i yi-d-ifehmen d acu i d-qqareɣ. Ḥaca Leqbayel i yi-d-ifehmen. Donc, maɛlic. Jamais ifhem-iyi-d, même waɛrab. Jamais, je n'ai jamais reçu un coup de fil d'un arabe ay d-yini akka neɣ akka neɣ akka. Ḥaca Leqbayel i yi-d-isawalen ta, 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 ta. Jamais isawel-iyi-d un Américain neɣ aṛumi, ad k-yini atan tcemteḍ taqbaylit-ik. Lukan ass-nni ma yi-d-isiwel waɛrab neɣ aṛumi, ad d-tiniḍ tcemteḍ taqbaylit, ass-nni d ṣṣeḥ. Ma yella akka wway gar-aneɣ ay atmaten, maɛlic. Alors, donc, ur nettcɣal ara kan wway gar-aneɣ, ilaq tura ad nxeẓẓer ar zdat, ad nerfed, ur nettxeẓẓir ara le bout de notre nez, neɣ le bout de nos orteils, ad nxeẓẓer un pas en avant, ad nxeẓẓer ar zdat, bac ad nwali abrid ur nɣelli ara. Akken i wen-d-nniɣ, tadukli-agi i temlalem akka, i mlalen akk Iqbayliyen, la marche-agi, la diaspora-agi, ugad akk i d-yusan, nniɣ-awen-id ad tessiwḍem taqbaylit, ad tessiwḍem tamurt taqbaylit, am ijeǧǧigen-agi, ad d-terrem ajeǧǧig, ad d-terrem ajeǧǧig i tmurt-nneɣ. Tectaq ajeǧǧig. Kullec yerɣa. Anda llan yinselmen, anda llan iɛerbuben, ad ixzu Rebbi cciṭan. Dayen, kfan-aɣ, xedmen axeṣṣar deg-neɣ. Qellan-aɣ ula d afrux. ad iɣenni. Qlan-aɣ ula d aqjun ad isseglef. Qlan-aɣ ula d ayaziḍ ad isḥaḥi. Qlan-aɣ ula d aɣyul asensel ittɛeggiḍ. Qlan-aɣ ula d aqelwac ad imerreḥ. Qlan-aɣ kullec, kksen-aɣ kullec ay atmaten. Kksen-aɣ même, amek i s-qqaren, taḍsa deg les lèvres-nneɣ. Kksen-aɣ tawenza-nneɣ tezga tekres deg wasmi d-kecmen. Ul-nneɣ yezga yekkat. Ṭṭfen-aɣ akk la tension, ṭṭfen-aɣ akk diabète, cukkin-aɣ akk. Rwin-aɣ akk iɛerbuben-agi, inselmen ifuḥanen. Donc, ay atmaten ay iqbayliyen, la religion-agi mačči d laṣel-nwen. Tebɣiḍ ad tt-tebɛeḍ, mačči s leǧwameɛ, mačči s ujini n medden, mačči s ddɣel, mačči s ddḥis neɣ s winnat. Acu ara wen-iniɣ? Ayen ur tefhimeḍ ara, ur tettabaɛ ara. Ayen ur tefhimeḍ ara, ur tettabaɛ ara. Ma d ayen tfehmeḍ, teɣriḍ tfehmeḍ, twalaḍ, am teqbaylit, theddreḍ, tfehmeḍ-tt, maɛlic, ad truḥ ad tebɛeḍ Lqur'an Lkarim, ur teẓriḍ même pas d acu d tebbet yada, ur teẓriḍ mačči d acu d قل هو الله, ur teẓriḍ même pas d acu d acahadu, ad truḥ ad tettabaɛeḍ, ad tettɣenniḍ deg ubrid, awa, bezzaf a win. Dépasser les limites. Donc, akka ay atmaten, ad ken-ǧǧeɣ ihi juste une petite vidéo kan bac ad wen-d-iniɣ. Ttmenniɣ-awen akk ayen yelhan. Ad asen-iniɣ i le MAK, les makistes akken llan, i Mass aselway Ferḥat Mhenni, Belɛebbas, Aksil, ad asen-iniɣ akk i l'équipe-nni iqeddcen, ad asen-iniɣ akk i Iqbayliyen i d-yusan. Ad asen-iniɣ taqbaylit i yezwar lḥal, ayen nniḍen akk, umbeɛd ad d-iban, ad d-iban. Meɛna ass-agi ur ɣefflet ara, xaṭer lxuf ulac acu d-yettawi. Lxuf, u ẓriɣ belli yiwwas kan ad teṭṭerḍqem, aṭerḍeq-nni, xaṭer akken tebɣu yili lɛebd, ad yessusem, ad yessusem, yiwwas ad yeṭṭerḍeq. Mi aṭerḍeq-nni neṭṭerḍiq akkenni, bezzaf, bezzaf. Acḥal iberdan i neṭṭerḍeq s la pression-nsen, umbeɛd nettuɣal d ulac, parce que ilaq, il faut une préparation akka ixeddem le MAK, ay ack-it ccɣel-agi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad kemmleɣ ad ruḥeɣ lxedma-inu. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt. Ken-iɛuzz Rebbi. Kenwi i ɣ-d-ittabaɛen, kenwi i ɣ-d-ismeḥsen. Timura n medden akk xedment, timura-nneɣ akk ttwarkḍent. Timura n medden akk. Anda ulac taktabt n Leqran, ad tt-tafeḍ akk d tazedgant, d tamelḥant, s ttjur-is, s kulci-s. Akken ara kumaṣin tiččumar-nsen, tiqendyar-nsen, ṭṭlam-nni-nsen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ken-ixzu Rebbi ma d kenwi d lɛibad. Détruim-aɣ tamurt, détruim-aɣ kullec. Muqlet les feux rouges, les feux verts, les ssiɛqa, ayennat, kul yiwen yessen lqedr-is, kul yiwen yessen amkan-is, kul yiwen yessen anda ara yeḥbes, kul yiwen yessen, ur ẓriɣ ara nekkini, chacun, yugad Rebbi, nesɛa akk ttrebga-agi d lɛali-tt. Mi akken ad taweḍ ar dinna ar ɣur-sen, ad k-iffeɣ akk leɛqel. Ad tḥireḍ ma taweḍ s axxam, ad tḥireḍ ma ad teffɣeḍ deg uxxam, ad tḥireḍ melmi ara truḥeḍ ar lebḥer, ad tḥireḍ ma ad d-tuɣaleḍ i lebḥer. C'est-à-dire, ma truḥeḍ ad tettxemmimeḍ amek ara tawḍeḍ, ma tewwḍeḍ ar din, ad tettxemmimeḍ amek ara d-tuɣaleḍ. Inɛel bu lebḥer, amin. Akk lkarita, aṭas, mačči yiwet lḥaǧa. Waqila, wissen ma staxren-id neɣ ur staxren ara, wissen ma yeqbel. Yuẓaḍ i directeur, ilaq tuɣal d aṭḥan, maca ad k-id-stixren. Inɛel bu lɛeqliya am tinna. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ruḥet ad tecɣem d imawlan-nwen, d yemma-twen. Ayen yezwar akk lḥal, lejdud-nwen, ttarix-nwen, d tameslayt-nwen, d amezruy-nwen. Ayen nniḍen akk, c'est secondaire. Ayen nniḍen akk, d zzyada. Ruḥet beaucoup plus. Xedmet ddunit-nwen diɣen. La Kabylie a besoin d'enfants, ilaq ad tzewǧem. Ad tesɛum dderya, ruḥ ma wakka taṭelyanit a sidi. L'essentiel, ssufɣet-id d iqbayliyen. Voilà, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.